Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullah khair. Añárar Rohingya Tarensa Mujri Surar báiyain, Eid Mubarak. Toi aziya arekkán mocuwara ditam, hór koume de asé, beca beci cekua ókkol gorédde, yiánor mazé buzíyore cekua gora foribó, no buzíyore cekua gori no faribá. Bangladecór BNP, Awami Lig, duwá sorkar. Toi inor babote onora añára sorkaror babote kessú hoi no fariyum. Ziba president asé híbar babote añára cekua gori no fariyum. Kiyólla 18 kuthi manúic, toi hítara in haré cólibo. Zodi añára zodi prodhan montri Cek Hasina bacár zodi cekua gori dóile, añárar decór bútore zin niki añárar Amirul Muminin Cek Ataullah sáfor tahátor mazé zin niki mujahidin ókkol bonnil, e mujahid híinore hótom goríbolla zin tabber fuain ókkol eçe gola dil, híinor duara Arkan Rohingya Salvation Army bonnam óiye. Te bonnam óiye, har bonnam óiye? Añárar Amirul Muminin Cek Ataullah sáfor bonnam óiye. Yá yó Bangladecór prodhan montri Cek Hasina, ziba bacá asé Bangladecór, toi híbar zodi añára bonnam gori dóile, toi añára de asé goltit tákiyum fán lager añáttu. Kiyólla munafekor fuain ókkol de asé híbaye fulis banaiyé, rep banaiyé, oin goijjé, en goijjé, ricwot háde maincór fuain, harami maincór fuain. Yíanor duara híbar bonnamor dua. Te hétolla báiyain, harami decór harami zimmadariri. Inore onorattún báfiyóre hotá hoó foribó. Añárattú BNP aileyó kessú no goríbo, Awami Lig táileyó kessú no óibo. Añárálla honó faida nái. Kiyá? Hítara Rohingya koumor hók faibolla tará honódin no goríbo. Rohingya koumor hók faibolla, rait faibolla honódin no goríbo. Kolma fori iman aniyóre biccác goró goi yián. Te tará yián besa kina gorí faille yián taráttu faida. Toi tuáñra añára gujja dóriyóre taráre hotá hoiyóre añárálla honó faida nái. Te añárálla aró ducmona ducmoni óibo. Keén honnán betor no óibo. Híba honó bacá hoó de íba, hókumot hoó de íba, iye bana uore diliyóre roiyé de. Pablike bana uore dili, zibar fucák asé, fucákkan mane de. Uitará honó no mane. Uite zodi opozit goródde óile, fucák findiyóre hókumotor fucák findi zodi pablikor opozit goródde óile íbar baijjé fare. Íbare baijjé fare pablike. Te íba kanun asé. Bazi ókkol, báiyain ókkol, añára gujjat zaiyóre báfiyóre hotá hoiyum. Te tará ze honó ekkán cikar óile bálaiyó no goríbo, buraiyó no goríbo de zagar mazé, híin loiyóre añárattún diskas goríyóre faida ki asé? Gorí faribá ondilla. Añáráre beca beci endilla endilla RAF ókkole endilla endilla, BDF e de asé, añáráre de asé, ki nam hoó, beci beci zulum gorér giyar mazé aiyóre. Yían ammá ki juwab doi? Añára ki saza diyum, ítarare dóriyóre añára ki fiçai diyum? Naki keén goríyum yían fusár loiyóre? Toi bacáye zodi tuáñra saza no dó en hoódde óile bacár kosúri óibo de. Yían báifo. Hotá buzón né? Toi yían tuáñra ziyán niki rifúzir gíra diyé, híin tuáñra rifúzir. Héçe bútore honó Bangladecór hókumotor honó zorurot nái. Héçe Bangladecór hókumot salaibolla honó zorurot nái, honó ain salaibolla honó karon nái. Tuáñra añára no buzí, kanun no buzíyoró añára duk faidde. Etolla kanun buzíbolla kucíc goró. Kanun buzíbolla kucíc goró. Imanor kuwotore boçó. Din ókkol cíko. Haram halalottú baso. Mumin bono, muttoki bono. Alhamdulillah, zulum goródde hín hótom ói zaibói goi ankori thaimor mazé. Ar ziín niki mujahéd báiyain, onora ziín niki mujahéda gorór rifujir bútore, añárar Arkan Rohingya Salvation Army decór bútore, híinor hotá nohó. Ziín niki mujahéd ókkol mujahéda gorór rifujir bútore, beggún to añára de asé ki nohó mujahéd ehón. Onorár babote aññí hádis uggúa háliya boyan dilam de, yián fúniyóre onorá amol goró. Ziín niki tuáñráre tabbe ókkole, dalal ókkole marer, zulum gorer, híin loi zodi mukabela goríyóre zodi tuñí morot dóile, híbar babote cóhid hádis uggúa aiccé de híba aññí amottú fúnai. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: للشهيد عند الله ست خصال. Cóhid ókkolólla bóli Allah tabaraka wa taala, Allah Rosule sógan enam de asé, age onorá fúnai diyé. Ki bóli hoilé, ek lombor mazé, يغفر له في أول دفعة. Tuáñra hítara ziín niki tuáñráre zulum gorér, marer, dórer, haçer, hítarare, hítar loi mukabela gorí moronor fúañre fúañre, kún foronor fúañre fúañre, tuáñrar ziín niki guná hata accíl, age goijjíla beggún Allah maf gorí diba laibo. ويرى مقعده من الجنة. Tuñí fúañre fúañre jonnot dekíba. Tuáñre emarjensi jonnot mazé loi zaibói. Ar ويجار من عذاب القبر. Tuáñr azabe, kobor azabottú mahfuz rakíbo hoiyé de, tuáñlla honó kobor azab nái. ويأمن من الفزع الأكبر. Tuáñttún eçe uggúa Israfile sínga mafú dibo de uggúa awaz óibo. Awaz íbar mazé manúic beggún mori zaibo, koborottú foijjonto, híbar mazé awaz duara báci uçíbo. E awaz íba tuñí nofúniba. Toi cóhid ódde óile, cóhidor ham goródde óile, mujahéd boinnóde óile, onorá hotá hoiddé. ويوضع على رأسه تاج الوقار. Toi zodi cóhid ódde óile tuáñre uggúa taj fiñdáibo. Íba kiyór taj? ياقوتة منها خير من الدنيا وما فيها. Duniyair mazé za kessú íbar kimot hoddúr óibo, kimot hoddúr óibo hoilé duniyair mazé zeddún ciz asé beggún eddá hottún híba eddá hottún híba tobiyotor óibo en hoór. Héndilla taj íba. ويزوج 72 زوجة. Manúic íbare 72 gua hór dibo jonnotor mazé. من حور العين. Toi ítarare 72 gua hór dibo, ín hór hondilla buli hoilé, faní háile faní foijjonto dahá zaibo golattún, endilla. ويشفع في 70 من أقاربه. Ar de asé manúic íbar kimot hoddúr óibo, íbar pawar hoddúr táibo, zodi uggúa manúic jahannam wajib ói giyé goi, íbattú hámaká jahannamot za forer. Héndilla 70 gua manúic híba jahannamottún jonnotot golai faribó, cófaric gorí gorí. Toi yattún aró onorá pawar hontú faiba? Hétolla ziín niki onoráre rifujir bútore zulum gorédde asé, híte uite óggoi, ite óggoi, uite óggoi, intin nái. Zulum gorédde óile te ítar loi mukabela gorí mori zogói, cóhid ói zogói. Eçe nola fore noin. Tuáñrare Allaye héddur pawar diyé, pawar híyan loiyóre tuáñra tarár loi mukabela gorí no fare, tuáñra musolman no de, hétolla tuáñra mukabela gorí fare de tará, tuáñra zulum gorí fare de. Musolman bono, mumin bono, muttaki bono, mujahéd bono. Tuáñra rifuji ma honókiye kessú gorí no faribo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.